Tzolok sa' li Santil Hu. Nasaho' linch'ool aawochb'eeninkil sa' jun chik reheb' li qak'anjel a'in, Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li xamaan a'in yooqo chi aatinak chirix chanru xtzolb'al xsa' li Santil Hu, jo' naxk'ab'a'in li qatzolb'al re li xamaan a'in. Ut li xjolomil li qatzolb'al re li kutan a'in naxye hoonal. Jo'kan tz'aqal, chixjunil aajel ru naq taqak'e xhoonalil, ma toja' ta chik li xtzolb'al li raatin li Qaawa' Dios. Ani tz'aqal li naxk'e xhoonal, naxk'e xch'ool chi xtzolb'al li raatin li Qaawa' Dios, li ink'a' nanume'k junaq li hoonal chiru naq tixtzol ta xb'een wa li raatin li Qaawa' Dios rajlal kutan? Mare wan ajwi' li tixye, wan naq nab'ayk chi elk chi sa' li ch'aat ut naq naxk'e reetal maak'a' chik li xhoonal, chi moko re ta xtzolb'al li xSantil Hu, mare ka'ajwi' re wulak sa' li xk'anjel malaj sa' junaq li xtaqlankil. Mare wan ajwi' junaq li hoonal b'arwi' naq junaq ink'a' tixkanab' chi nume'k li kutan wi ink'a' tixtzol usta b'ab'ayaq ajwi' li xsa' li Santil Hu re naq ink'a' yooq chi reek'ankil li ink'a' sa sa' li xch'ool xb'aan naq ink'a' xk'e xhoonal re xtzolb'al xsa' li Santil Hu. Naq naqab'aanu sa' junpaat chixjunil, relik chi yaal naq moko yooko ta chi xtzolb'al naab'al, moko yooko ta chi xtawb'al naab'al ut moko yooko ta xch'olaninkil li qapaab'aal ut li qaam rik'in li raatin li Qaawa' Dios. Wi raj naq naqak'e li hoonal re xtzolb'al xsa' li raatin li Qaawa' Dios. Yaal ajwi' naq li xtzolb'al xsa' li raatin li Qaawa' Dios naxk'am chaq choq' qe xninqaleb' ru osob'tesink. Ab'anan, us ta naqayal qaq'e rilb'al xsa' li qaSantil Hu chalen sa' xtiklajik toj sa' xraqik, ab'an moko taqachoy ta xtawb'al ru chixjunil li k'a'ru naraj xyeeb'al qe li junjunq raqal li raatin li Qaawa' Dios. Li Qaawa' Dios kixkanab' li raatin re naq taqanaw b'ayaq chik chirix a'an jo' ajwi' chiqix laa'o. Sa' li Santil Hu naqataw resilal li xb'aanuhom li Qaawa' Dios rik'ineb' chaq eb' li poyanam li xe'wank chaq najter, ut rik'in a'an naqak'e reetal chanru naq nak'anjelak sa' xyanq li poyanam. Chan raj ru naq ink'a' taqara li Qaawa' Dios xnawb'al chixjunil a'in chirix a'an? A'in naraj naxye naq li rosob'tesihom li Dios choq' qe wank aran chi oyb'enink naq laa'o taqapatz' choq' qe sa' xtzolb'al sa' xk'eeb'al li qahoonal chirilb'al xsa' li raatin li Qaawa' Dios. Ut nawaj xwotzb'al wiib' oxib'aq li na'leb' k'a'ru xb'aanunkil rik'in li raatin li Qaawa' Dios. Xb'een wa, patz' re li Qaawa' Dios naq tixk'e sa' laa waam xraab'al xtzolb'al xsa' li raatin, re naq tatnujaq, re naq tattzekanq, taach'oolani aawib' sa' laa paab'aal. Patz' re naq nakawataw raj nach'ok rik'in a'an. Patz' ajwi' cho'q aawe li jo'k'ihal li naxyeechi'i li Qaawa' Dios li yal yo chi oyb'enink aran, osob'tesihom li naraj raj xk'eeb'al re li junjunq, ab'anan wi ink'a' naqapatz' cho'q qe, chanru naq taqak'ul? Naru ajwi' nakapatz' re naq tatrajsi, naq tatxtenq'a chi ajk sa' junaq li hoonal re li eq'la re naq tatruuq chixtzolb'al li raatin li Qaawa' Dios. Naru ajwi' nakapatz' re naq tatxtenq'a taxaq chi xnumsinkil chixjunil laakutan nach' rik'in a'an. Xkab'il li na'leb', oxloq'i li hoonal li nakanumsi rochb'een li Qaawa' Dios. Wi laatz' aawu, wi wan naab'al laak'anjel li toj tento taab'aanu, k'e xb'een xb'een li Qaawa' Dios chiru chixjunil a'an, maajun reheb' li k'anjel li neke'laatz'ank aawu q'axal chaab'ilaqeb' wi' chik chiru li xnumsinkil junaq li hoonal chi aatinak ut chi wotzok rik'in li Qaawa' Dios. Sik' ajwi' junaq li na'ajej sa' junesal re naq tatruuq rilb'al li naxye li hu Salmo capítulo 46 versículo 10 na'leb'an chirix chixjunil a'an ut tz'il rix laayu'am. K'aru li toj aajel ru naq taayiib' ru chiru li Qaawa' Dios? Roxil, yal aaq'e xk'eeb'al aahoonal re xsik'b'al li Qaawa' Dios rajlal kutan, us ta taach'a'ajko'q cho'q aawe. Jo' li naxb'aanu junaq li qas qiitz'in li nawulak chiru xik sa' junaq li gimnasio, wank jun li xhoonal xaqxo ut maajunwa taapalto'q chi wulak. xb'aan naq a'an naraj wank chi chaab'il. Jo'kan ajwi' raj naq taqasik' li Qaawa' Dios. Aajel ru naq taqasik' ru xnumsinkil xchaq'aleb' ru hoonal sa' junesal rochb'een li Qaawa' Dios re xkawub'resinkil li qawanjik rik'in. Ma nakanaw naq re xtzolb'al aawib' xb'aanunkil junaq li ak' na'leb' ka'ajwi' aajel ru jun xka'k'aal kutan ajwi'? Ab'anan laa'o, sa' li xtzolb'al li raatin, maajunwa tooruuq chi xk'aytesinkil qib' rilb'al ut xtzolb'al xsa' li Santil Hu wi ink'a' ta rik'in li xtenq' li Santil Musiq'ej. Sa' li capítulo 15 re li hu Juan, li Qaawa' Jesús kixye naq a'an li xtoonal li uub' ut laa'o chan li ruq'. Ut wi junaq li ruq' li che' a'in jachjo rik'in li xtoonal, maak'a' taaruuq xb'aanunkil. Jo'kan naq at was wiitz'in, nawaj xk'eb'al laab'oqb'al chi xtikib'ankil xb'aanunkil junaq li chaab'il na'leb', jo' li xtzolb'al xsa' laaSantil Hu rajlal kutan. Sik' junaq li hoonal, b'aanu chixjunileb' li kutan sa' ajwi' li hoonal a'an re naq tatk'ayq rik'in li chaab'il na'leb' a'in ut tatxtenq'a chi k'iik sa' laapaab'aal, tixkawub'resi ajwi' laawanjik rik'in laaYos. Li Qaawa' chi'osob'tesinq aawe. Nakatwoyb'eni sa' jun chik li qak'anjel.